ikomiga na renge class 8 yani nkainyora naseka ebitunguru mu abantu barota mete ebitunguru mu abana bajusi mo kumanye ebitunguru mu aina mandasi kare twakarokire ngaki yaito yani obosibu ekibando bwaga kandiru kabisa boko bikwe chumbi wabe boda packing boda kidogo akasukari gochia amandasi asambura kinyo bosibu ekibando ende bitunguru mu byagasirekerage ina bya koni esomoni osembibere so abantu gabo kero monta kwa ne bitunguru mu ninginyo to ino monto 90s yabu 203 gabu ine legend kabisa bya mono sana na ni bwata baganiga tiango bara chaga kwa mpigo tro kwangu na kibeba ngete ndo jobo kano boro botingu sana Mokwane yawe hadi wazone kebanda nganyora ndizidi nyekwane baba nyekwane yawe hadi wazone kebanda nganyora ndizidi nyekwane baba nyekwane yawe andi gaira zimbuyore bakwane yawe andi gaira zimbuyare bakwane yawe kwanza muno musolie bakwane yawe wawokire wanjani wawokire wanjani bwana inde temanya inde torore tani sana nemo etitani sana nemo jamito etitani sana nemo chambo eyemo yanti fairasi mito eyemo yanti fairasi chambo karebo moyo osirira mogago moitaro anagota sindigisa karebo moyo osirira mogago moitaro anagota sindigiti kai marara evananga sindigiti tara ndisiti ngana mogogo sindigiti kai matara evananga sindigiti tara ndorati ngana mogogo sindigiti bomuleke bogi ngana mogogo sindigiti bomuleke bogi ngana mogogo sindigiti karebo moyo osirira mogago moitaro anagota sindigiti kai matara evananga sindigiti tara ndisiti egete yazana makara chinkobi ay cha abana macheso ekenke pimo getieke kwanza totaraendra mono obobo korkunga obokano instrument akaigo obokano bunga yoburusetio bokano boiga no gwesokoro yani esokoro yani yakabochwatire lakini kera yabotigana nje nari ngo mochocho ne cyangoro kwa igakarukirwa onchonga agatamekora kimega kanyigwa obajo moligereria rere tubwate abasanya abagonguru gusiye itoriro bari itoria gusi tutete kuraba manyase barure na nenge ibachakere to musiki bino nabatebe ngubate swande ryose tukubabori koro upcoming koro nayo tege tukumanya obokanobo bono manyange story obokanobo erinde tomanya karibu sana seketa seni geto Kiandezi TV my brothers. Thank you so much. No chinga kina na koro cha segeto setati fast uko byobokano ezega kurirana esinari to twara bima igerinda kanyoro omusuma omutoriro kanyoraga bosi kanyora karibu sana oyo ni ngoyo chengoro kwa mototo music official agini amarieta na boronge naro aina yo kuriera ayo kima iyo kanyoro ibara aina yo robot yebono ayo kwiborito abiri bagakwa amarieta na iboretu ngoro ku Kevin Mayaka Osoro ngangai ngero baracho baracha rugoro no yo kwenda nyaribari chacha nyaribari so bono gali no iboreire nyaribari galia ndio chake tu musiki uyu kwanza skuru kaenda radi skuru yao bono seidero baracha lakini amete nyamira nyamira bono no to komera no mumuroe nyamira no mumere nete ne kitore primary school tukasoma tukagenda secondary bono musiki pakese kana no masomera mu nyarebe kana stekera sia kamo ekiroge kamo osani obu yani ko minto na kongu so uyu mwaka kyo mo secondary ero secondary to swete 2015 mpaka 2019 okay na bana bale ngetu mwana uranga muri ndi ujura muri ngete ngira gordera indiri saba indi kono koragero kuya roma tetekana kubanga matobori buya usangio mubero ogwate so in 2019 okorete school 2019
Bono muziki ito itonyo chagete 2017. Bona to kiragabu ase skuru watebire skuru kabisa mna mwasomete aye papa naye ningo bona marietago nanje sa marieta ningo goro kudante omokusi hero omomuromerete njoke okwayana bune powers muromerete njoke okwayana bune powers mira county engima neba kabusungu ndetaiyo mwana makonguga so ingai gere nyamira asa goro kunyangoso nyangoso na inchabo igo nabo twakinete buye gakoro nyangoso ngasoba nyangoso primary kana seneta kebase secondary wana bona twajete kali isigo gaiga kori kominyokani nobogima so bono okay igo bono mugosoma noyo secondary tukura manyira secondary mwa kwarte drama guru primary igo mbugetio bokano guru primary 2013 paka national sirayo siga ari Kisumu no mpairete bana no mwarenge babirega no twarenge babirega ndonya lakini bono utale gotera ata kubugia mangana iyo yekwerende lakini ara gotenga bono inche ayo kwa ngotenga ya gotenga ayo kwa byo bokano bono arenge na kabugiri nende na tera akiri kiro muntu nanyo ate certificate inga kiagera kiro muntu akwa wadi kukero mo ikire nationals kiro muntu akwa certificate ya igo mu bwate talent ni already akwire Tero. Utara guriri nene ria mateo. Wow. So wano twarure chiskoro wano twakire iska. Iska wano kimoche tamu ndio chake to wano musikio go kama yake ndio china bongo soka saba abantu chake ko bugia. Okay, isiko ga kero ngichete. Twaenga no musani wane. Era bono litangani nakakorera chipongo. Chipongo ningi. Amatera yande ya kisasa igarende na yake kusira kitu aya mura babanda ba MSK ya sanane ko twarura tambe bana na amanga na ibo ebono bana kero na changa nyorana aba gusi ngwe batoka kareke mir boiso korigere no Facebook yana isinare ko jana tanga #tolende kemira komanishana abantu bachire bono banjire ebintu bya kisasa bebire no ne instrument y'ingoro chiritwa katumekire bono base batanga twarura tambe ko kinga twarura tambe kitwa kabugire no bokano chabono karanga ga ambu mbiago kwa okareta culture yo mugusi karete culture chipongo kachitikara karati pongo kando ngatabona tingana pambana na matera yigaboria amankoro kyagera nimbwate talent nimbwa na maete talent yani kinde school CPC akikonya CPC teracha CPC wa tera bona kero na chikomanyanga obokano boli na bugiti baka national secondary nende ngabugi baka national asa kinta tiga robo kanobo na asere bwechanganya bono okay igo bono gasobokano obokano wataba ne sokore yako ate sokore yawo ne sokore yako ne kyagorukwa agorukwa nchonga moyali ya sirete kale mweteno ne kitokoteba orore yako ate ndana masini yako ate bono okomanyanara nkayo manyerete kubobugia obokano obo esokore yane kagachire ryakonya kubobugia gakonya kubobugia sikaria nebono na inje bona boko sanginga na achire mwasokoro yagero meta achisokoro njache taba chokoro kira achira na sangi sokoro no ara ali akonya kubobu na inje konya korigere linde ngachanga manya kubobugi bono kina kole sukuru ngachanga nyoro muroyo moguru kuchale ndimumbi bono oyo gatane na mangana yobokana ngike kwaliro sendete getole abande mukolira njara yes wakera na manyora akanga exposure kyagera na maito kububugi bonere getangete exposure to konyora kanyangi gatwa minyoka inje nabe kaiga na komonu twanyoro musumari ne no mutero twasora jo wasara nyumba so ogachagera kurwagwe mwanjo murigeni ngombwata bamuraba bwa story nganzu kabisa lakini meanwhile nimbwate news igangane to kotebya onye kugwe to mubiro bube nyagitari yaito ya busungu nwere garia daraja mbiri junction igaria no gochonyonyore ngobweniera amaroire in fact yegente getangane nyukubwate burero bwesukari oburere bwesukari genda ngogaria bagopime kabisa garia bamanye naki amachani akire zgoro atigira sukari ise gose sukari akire goro yatigira amachani because mabata abanyagitari bamanye te korenga amaroiro oyu ntobwate oburere bwa pressure pressure nimenyete yakurira abantu abange sana rero muno chindagire chimuko tokali kolike chinyinge pressure nigekinete sari naende ngokora bare full check up omubero omugima kabisa garia kwa rosi no gwatu buriregete yani nayo koroche buya igatogotaka kwa ikanyagitari gusekara kwaro kwa mako manyaki ya ni ndwarete ekaro gwate ni chaifu ya ngo kabere pi okogenda garia okorwe check up kabisa asenyagitari itekuru kwa Bosongo hospital karole town garia epare nene ya iwe ya kwenda Kisumu goso yugis gosenya kwa
highway yeyu no gusuke junction igaria na boko nyora kabisa garia eri no konye neri kina bachabo no chire sanyu muligere tisa kina bachabo chinya kunchukana naga uko bakira garia eri ndo bwekonyeke myamano sana mwancho muligeria ogane tukutugiri so bano ogotera kwa gutangani ro kunyorete ningo togatera kwa gutangani ogotangani osogeti kabisa kande studio yes kwa tukuriria ngo freestyle kidogo ake okubukano chabono takete buna kubika iga mwandana Otaka mboli kegomi te masoko nyara inobona moirani te masoko nyara Otaka mboli kegomi te masoko nyara Vito mitoki te masoko nyara Inai dai dongi te masoko nyara Dale tinaya te masoko nyara Otaka mboli kegomi te masoko nyara Vito mitoki te masoko nyara Inai dai dongi te masoko nyara Dale tinaya te masoko nyara Ayo mito bogi mababere kegomi no te makuri mwana uchumi nyakongiri Ayo mito bogi mababere kegomi no tema kole mwana uchumi nyakongiri kumbo yo wate pegonero komento enulira maberu ndite yora gukonyi kumbo yo wate pegonero komento enulira maberu ndite yora gukonyi Dabo muiro ndite yora gukonyi Dodekero wasira tango mutango Dabo muiro ndite yora gukonyi Dodekero wasira tango mutango Ingasomera baito injabotakam Mweda jisemi baito jikangapi Ingasomera baito injabotakam Mweda jisemi baito jikangapi Kobra tamambi mbara tabule usin Mweda jisemi baito jikangapi Nakakatema baito takonyara Wakari bataka mboli kegomi Te masoko nyara Te masoko nyara Te masoko nyara Te masoko nyara Bataka mboli kegomi Te masoko nyara Te masoko nyara Te masoko nyara Te masoko nyara Boy wende paseni ay toka ya monto na babuna raben Pero na yem toko manani ngo bungi maneki tika te masoko nyara no to kuitika Demo sana Botaka mboli kogomi Ebito bitoki gacha batwa minto Indongo toka bire botaka bole ga gweto tuwo iranana aye kanya bakolega siao kanya kubwateba murabande kuchimuchengo kanya kuirwana kabisa gari ali tukalimo ebinto bichenche ikono nyama no kinidi ngona no bonjete kusayo kwa kinta si chabugo chia botaka no bosense oise kuinyora ora reke basa okyora orante bi kwaroche piaso botaka ekebe piote bo mabwao obotaka egento na roche ingana bu kore mino gaje embule gotu oja kwamete nyumba yo bonyana moko minyoka yani kiro motako rwanere kona paka mwasanyu mwarosi riribere yeboro so edugu yane umtoto ile tenika kwa suru sitirori umutoto umutoto ile kitora school twara kunyakorokana abodore noyo kunyakorokana tokoroka abantu ngachangararie teria nerigia yebano onga oya kwanza ni kirichite mutoto because ngora abantu abange abana tukuruko mutoto kabara ndi musubati umurabuga era kiriya era no musachore na kirichite riete teiga eri itoraba muri school agarra ju mix ditasomede kamwana ngari gago chakaya toya taka mutoto ngari ngabana ye kubukurira ibitabu ukwale kugireria omwana fuzi amino ejire chichare joba ejire school tokana so bato unago anjito kuriroka iga kubaka na botwara korokana omutoto bono buna tuana retanga mutoto bono buna tuana rete kurikwana mono mono njira arege wanja arugukwana bori kanara likakunara ogeraria narete ngachigo janga dangero gikevo ngarandi koba rojega bwase kevo nteto obwatire story gagwe erindi toragende break tokurena ototebi kevo uso mutoto ni kweta sikwakira igabona oteto tuwatere byamara sana mwancho muligeria etoreno abasaniga torena Danto mokonguga no torno mutoto ga bagani toko twarese safari yabo yo muziki lakini byamara sana nindo cheka system draka nde break yake nindo chomo ndokoro kwa tikana aenda aganda range system muina na kiagenda takogenda asabantu bali bagenda takochesa ase baby egato kyamana no gwaka bonegenda tega bulipa na mpesa 888090 account rikandis amount bega ngo shilingi chako 100 kyagera ntaruma nimbwate edro osichibesa nkwana chikoro kwa 60k oyo papa oyo yesu Nendoro takitali nendoro takitali nendoro tigana nyanya nendoro takitali nendoro Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
magasoma oyole nchegante omogusi hero baba Otakamboli kegomi Bito bitoki Ingaida indongi Yare tirinaya Otakamboli kegomi Bito bitoki Ingaida indongi Yare tirinaya Ayo yomi tobogi mababere kegomi No tema kore mwana uchumi yakongire Ayo yomi tobogi mababere kegomi No tema kore mwana uchumi yakongire Kumoyo wate pegonero komento ainulira mabero ndete yora wakonye Kumoyo wate pegonero komento ainulira mabero ndete yora wakonye Nabo moirio ndete yora wakonye Yoria kero wasirira chango mochango Nabo moirio ndete yora wakonye Yoria kero wasirira chango mochango Nyasaye tata nero mubuibionsi Nigo tora musabe nyasa tusisenye Nyasaye tata nero mubuibionsi Nigo tora musabe nyasa tusisenye Ingasomera baito injobotakam Kochiseni baito jikangapim Ingasomera baito injobotakam Kochiseni baito jikangapim Kobo kama bingwere to pule busim Kochiseni baito jikangapim Kobo kama bingwere to pule busim Kochiseni baito jikangapim Mama na tata gate manda konyaram Kochiseni baito jikangapim Nanyenga tema baito zingonyara Nanyengodema, baito zingonyara Bakari, otakamboli kegomi Bito bitoki Ingaida indongi Yare tirinaya Otakamboli kegomi Bito bitoki Ingaida indongi Yare tirinaya Ibantu bamito botaka nobobe Yani Bakomotaka chokoleta ngano ile chisote isato fanta chinge ndubwa terena magoka bero yuga nyasao kengi mobero kirolere bobe Kuno mosani one ayera amona osoro e driver Ekiawa omotaka nombobe Nabego na nyambati amona Dr. Nyakiba Amo tingweba na wa area MCA yuko oyagi masira Baito amona tata na mama bandreta Samuel Yonchunga ya chumbi Amona Jane kwamboka Nyaveta Baba mokakore gasi ya mana Lakini upotaka mona masomo Nige ndokitekebe sana Umuntu maida masomo Tochayo mwana buo muntu Baba Leo ya mandi andali kubika sweta Nchege uno Kyalego chakongi Tagoligyo bogi mobu ya Anjo imenye buya Nakiora kole jisemi kichangire Ningwe di moyo kaseme limbo kibuya Kamendomo kya mambe ngyo neliane Chisa kuchimbe banene ngaumbya Kimanyete bakali asendwete Bato baminto Mwiwe nyemba semye Ayo tuja ya munzo na babu narabe Lero naye mambito kumanya ningu Bugi manege sicha konya sokonyara Mito byeseye no toko bitiga konya sokonyara Nyasa kuseseni Ayo kaiboro korwenda Kole bosa lirobo Ragende baito kole bosa Otakamboli kegomi Bito bitoki Ingaida indongi Yare tirinaya Otakamboli kegomi Bito bitoki Ingaida indongi Yare tirinaya Amana bego tingweba Omosani one matundra Ya kanyago skume meremo Amona Kevin Mayaka Amono moteri ratai Omerete nchoke korubonchari Nabeo ningo kotenga sume meremo botaka nobobe Na ankyo no bioke Amona shem kodwari kebirigo yoto Waterte studio keima Asensemo ya recording O botaka nobo ses Baba Sokoro ya naka ngeli molienge Nchonjero koboko komosi menya matuka mange Kento kia manda sekera yetoke kunali Oliekero wasabire kwa irwe na boko iram Naenda maene kia bande na nyako iranga Kina nembwengi yamba kabono nakagotam Kuyolia kake karibu elisererete Kubuwa kero kwa ibo batemora mumu Tiga bago seke bago chori bako gambe Mambi yago ondete iyo manyete Aye kwa gachago ichatole merwam Aga kagake kagwe chori etebe Kobyo kabaro gimba como jam Pasako
tebo wasaba kenyanyuma otakamboli kegomi bito bitoki ingaida indongi yare tinaya otakamboli kegomi bito bitoki ingaida indongi yare tinaya no bioke amona shem kutwali kebirigo yoto wadirte studio keima asensemo ya recording obotaka no sense baba Lokoro ya na kangeli molienge nchonjero koboko como si menya matuka mange Kento kia manda sekera yetoke kuna liolekero wasabire kwa irwe na boko iram Naenda maena ya bande na nyako iranga Kina nembwengi yamba kabono na kagotam Poyolia kake karibu elisererete Kobuwa kero koibo bate mora mumu Tiga bago seke bago joli bako gambe Mambi yago te kire ya su kira ke ay bota va bota kana ki Wataka mbali kegomi biasa Evintombito evintombito ke so bono biamoro sana mwanjo togeretie ndina basani mana bora kumina ki o bambara byaba bana babukyo bukano bakora introduce umusani oli akoro kwa Dante roli Yongoro ku Dante omugusi hero omokano yes no yini akoro ku mutoto mo Music of Visual. Iko YouTube montaje maleta yo hago kerote te konyora YouTube ngo so aga YouTube kwa kerieta Dante omugusi hero Kero kwa nyore Dante omugusi hero no mbekita bwa matema nyore yes na YouTube yao Na nje YouTube yane no mototo Music of Visual. Waswata YouTube? Kira que drogere Dante yes bone ke mesikiere ke waswa kiba kabone bone ga matera nsogeti igara matera sita ntobwato butaka ntobwate sindani nendoro tobwato omonto nobongo ogone ngole kogotana obuoro tuguta abeire ane atano abeire atano ogwasita koroko gotebe enyangi so bona ya yu asoke chi video gosoko no bono okona gosokete chi video ayandale in terms of audio bono mbwango ngonya korande chi video ubanjo kogeti omedra bwa tobote ebwo komanyana iki ngotara next yote tukonjo kutubegere video eri nanya kubanyire koroko goteba ngesindani nendoro iguna gojo gotokuneria taruma ngesindani nendoro enjero konyetonga nendoro Nani? Tigera yo. Muito kabisa. Alikuwa kwe na kutoa tu sigere show kabisa gani. So Dante. Yes kabisa. Omanyano bokano. Yes. Bwana kwanza anyima nyete bokano bwara kuyo bukima. Nande bado mbaganda tako kwa nende bokoe. Obuyigana boko gera kero kende. Sori to kunya kusabirira. Omete ebintu mbiro etale ndinge to kyamana sana. Yani musantanya korarancha. Ekineke maene. Na bokora ngari wo monyeka kwarire migisi ari ensuko cyari sana. Bona nante tena kubori. Obo kanobo ngayokurangari kuba abantu babanyumwe nsharo kuriti kurwa. Maybe ura chakurangerie nkayimono ara kurangeri. Bona kero kende ekero takete konyora enamba ya nesi minere Facebook na gotainga Facebook konyora Danto Mugusi Twitter nyora Danto Mugusi ari nombe kete na. Krase Danto Mugusi. Lakini nyena na mongina na abanyoro oligeretia otete kwa biashara bwango. Bona kero kende onya ikobwate nyangi. Obwate retirement party. No bwato mwaro rule nyumba otaketa koriru kegeni kende yons. Kende kegeni yake. Neba nonye kanisa bukano mu gore. Kita entertainment. Nyore mwetera 07 26 67 86 94. 07 26 67 86 94. Inenda na bane simi. Anytime to asiri gori ni se karibu na bosa. Kakya abantu. Toba kya bageni. Engenche kara otete ko support ya bamuraba. Murangeri ange chi event bine chinyange chate ba chipatri echo retirement echo chonsipe murangeri nenda ate baniga ko ligoliya ayege to kyamana esherebe gya kabisa ga na ngagere simi manyo yo kaigo enje na ikiro pesa ndo ko sinyana jato support ya wana ba minto kegero mwana wetu maiga tago chakubeka lyo ko tebi montara kita tandusia yani okumiro mondo para andusia lakini mondo wetu mechi talent bine echi echi to gotaka